Basi bono mwanchomo ligereria na ndibuna nakomanya ase kagetalengi gitambi kwira na twalenge amonero Mheshimiwa Billy Nyamongo ulitaraji gusanga mange anene aliagendete kwene kyo kurugaria sinsemo ya siasa ase bunge ya Nyaribari Chache ase turaji kurigereria igoro ya magenderero kurwa ase bunge yu na boigo e future gose ngai Nyaribari Chache irachikoba asa matuko alibosi ayo totegerete gusotoligeretie koru isiko galia na bokwene kingo sangore na intwe yemo ase yemo wetera sogotu akiresimi sogotolikera ujumbe sogotubwate simitandao yetu ya Facebook na bago YouTube Munagetembe TV. Without wasting much time asengencho Mheshimiwa oikirege se studio nigona chikumorete yemo ase yemo elio tuchake gusanga yema se yemo kurugega se studio anene tuligereria yagendete kwena kiwa kurugalia siasa na boigatwerera mange igoro yeganga yayo kuriekero kyobujumbe ase bungelia ya Nyaribari Chache. Mwish, karibu sana. Asante sana. Karibu sana Munagetembe TV. We are happy to have you. Ibunande will be having you much more. Ilikuwa na kinga ngosanga turamange kurwalia se bungelia ya Nyaribari Chache. Na buko no mwancho muligerio tuligerio tsiko gali goso mwancho mutegereri ilikuwa na kinga ngoko manyale ekero togosoa limalioka. Asante sana. Asante sana Umurali Ruth. Yes. Na nchina akokire koba ntarachi gukwa na kende tigango ndairaniri Gatembe TV biamono asoko ondeta usasoko ondeta gagasrende ekwerende yaino se TV yaino. Yes. It's a pleasure kobaga. Karibu sana. Yes. Na gukwa na Elieta ese interest yo mwancho muligereri na mutagarara. Elieta liane ngoro kwa William Billy Nyamongo. Ncheno mu kajo Nyaribari Chache ongiborere Nyaribari Chache no nkinirete no nsomerete igo no ndwete Nyaribari Chache lakini si Nyaribari Chache iga ndweta sakaro kuna Kisii Central. Right. Kisii Central no onka Mheshimiwa Billy Nyamongo igaiwere Kisii Central agasoma Kisii Primary asoma school tuchia Kisii gaiga Kisii Central. Right. Yes. Anda ke maybe nanda se interest yo muligereri no material yo taita manyamono na boko matabe Billy ningo yani with Billy aside say kobo muiborwa we county ya Kisii ayeningo what do you do? Njerende ndemna no a business person. Right. And after na akoreta masomo gaiga Kenya. Nairobi na chiete Uingereza and nkagenda America. Okogenda kwa kuchia saa yo na chiete kurigereri na kibinto bigokorwa. Right. Ndigereri na ki government yakoba formed na ki government yakoba run kigara asega iga Kenya okonyora buna serikali chinyinga to bwate gaiga gosenjera government yete korani to kurigereri to the British bakoroka mna Westminster kind of government or the presidential ya kuru America na ndeba mawada nanto bwate ya kurukuna in between the two iba koroka hybrid. So karoko anda isko gade na bokorigereri na kiabantu bande bakwegambera na kibago kore ebinto bona karona etira once ono Billy Nyamongo iranire nkagaiga atagete arona egasingo korwero boronge bnetakire. Right. Anda ikigia kongusire oru asichinsi chama iko ocha kubolekero kyobujumbe meka me Nyaribari Chache. Asoko ganda asichinsi chama iko ndo muntu okoyenda gwachikoli gisemi wachikosoma rende muntu kuwasomire gwakorire gotokwera nankale ndorente skills kirwa akwayire koruga bwisiko ochi orana kyo konya Abanyaribari Chache sike gusita tana oirani okoboko asaba as a community nare ingokora. Asante sana. Kubulure kiro kyobujumbe Nyaribari Chache usanda koranyorenga ngari gokubekerera tukari kubolikiro giki. Okay, ekeroge kina kinkoboli kya Nyaribari Chache nkoliginde koligindo bo MP bo Nyaribari Chache na kie kinkoligewa. Anda kenkie koroche Mheshimiwa stase kirugata rakole kya yoroche ngwisi kweguribaga na kyorachi gokora. Bas igente tangani nda tebe so Mheshimiwa robono. Ni musigete bono Mheshimiwa rende Nyaribari Chache na era MP yane. Timbo atimangana wasama tusi gosegento bunekyo akini okorara mno otemira sinini that is como 2%. Right. Bono ndoje na egasi nyinge tigareto tarakora igo bono na Abanyaribari batwarire
babere bakoboria nga ya magendero rare mbaro china chipara nchiro mbaro china chiskuru chito nchigenderete mbaro chibuna chinyagitari chito nchibwata maliogo abalemi na kibako move ebintu bibyabo osama zawe yao koru mugondo banyeire chichiro para nchiyo abana bago chichiskuru para nchiro bago etera one ebintu bunebyo magendero tayo nyari bali chache na nita totebo omorali Ruth na asinyari bali chache ni are sigeta sechi constituency chitobwata 9 nyari bali chache na yagatanganire bono igana are sigete asama magendero bono abantu okonyora nabo bakobori na kinyari bali chache na kibono nyari bali yaba ngikegendere tegaiga nyora sitogotara nyoga ari chinse cyangumba abantu batena abantu abanyari bali ngimo kwebisiraga mogotiga nyari bali gechandegete Right. Asrende abo muntu gochorana kai nakibone nakinkwira niyo kobakoncha sinyari bali chache na inchirende ngasoka mboli kirogeke ogosoka kwane tali na mbesa nkurigia sende iganta ita kokonya nyari bali chache Right. ewa Mweshimo watebire nga nyari bali neresigete ewa anda ketima etinga na marorago gosena bana inchi batebire gose there is a way kwa baire go kolenga kwa rorire nga nyari bali neresigete kemagenda Vions asokorora kwane na abantu ngukwana bale yara oisokorigere denda abantu barase serikali ye bono iga Yes. oisokorigere na chafet go soro bali barase government ime bali bakorera magendero nyo chipara chi kilomita chinyinge kobwa mubungo oyo itonya ali bali chache na rora se government ndro chere ya okora ebintu abantu bakabara muakere buyamba bali baranyorire machere ne chingende nabo baramwira niri buya lakini aitali magendero abanyari bali thinki mbatagete moko bo machere ne chingende lakini yoko kwa kuchingende no machere nabo go chirinje timbwate bakongunekyo egento ngotana bono egento gekuchikoba no lukalau tigakobolio machere ne chingende boli yango tigamaye kuna inu chigas tigana inu moye which sofa set tigana inu moye kuchibesa boli ebintu bichieto na ende moko boli ebintu ebi ririmo chiwake kure inu mama teki moko kora mwakere mweshimiwa Billy Nyamongo ndeta magendero na empowerment uranyora linda magendero nchirali uranyora is planning gukora magendero amagendero nchirali ono amagendero yoko boli umwako mutangani oyo kabere oyo gatatu oyo no yo kane tukale magendero ichira kiya kale bako yo gatano noro bako yo gatano noro ono gatano noro anga tuayaroli ono magendero italiande egento nkeli na tiga kore tumusike akore kwerende ya tamu yae elinde to Kenya nere constitutional ntubwate constitution and kilo muntu nabwate right yogo terena na wake kura kara aboli abakenya bagwancha kumwakera bana bakora na bako barokigia akorire lakini buna toroche magendero tayo bono iga ninche ngoterena elinde ndorena na rentera magendero na magendero kabisa na empowerment ya saba Kenya Chime utwaroli kurwa sebonge yo abaraiya bangi sana baeso kiri kubolie kiroge kikyo jumbe andake ase interest yo mwanchu murigerio risiko gali gusu mwanchu mutegereri ngi kiragero mwanchu murigerio yo osenki kiragero munyari bali akwege naye in particular akweribaga tabasa ko murayonde omungao andake ase bali bakurwandire biroge. Okay, why do you feel you are the right person ase kiroge kyo? Okay, tigandara anse gento kera bu kwa nekera muhimu n'abantu nabange bakorigie kiroge kyo igo nyakorocha abantu abange bakorigie kiroge kyo igo bintu mbiri buya igo nyandiri abantu ba osoyo mare ko boli natana yangi moko moboli bintu mbiya bire lakini abantu nabange basokirege minute na bintu mbiri buya senyari bali chache nya bintu mbiri buya senyari bali chache kiro umuntu nabata yatoka mamana na kitoko karaganya ari bali chache to chenche bintu Right. Na ende koligerelia ne manifesto chiane endo chuna ninche nda korega singia asenyali bali chache kera nje ninta koligerelia sensa maya magendero chipara chitararo su nabono isoko nabono ga Kisi Central kamna kwa epara ya Kisi campus mpaka Minyinkwa Erembe wetorora ali Nyataro koru bobara chogocha Nyataro epare yesaregete ogweta iga Keumbu otira Masago otiraga bwe pare inembe ali chirikiro mbona bakonya kolema buna batayete kobekera mutima yitiko Nyasare bona kokweta nsema ya Nyaguta
korunyandere maiga ende Keumbu parateyo na itete korunyansancha o connect korunyansancha ochegocha Masongo pare etigere isko gabu etali completed magendero tayo bono ngoso agabu chipare china chinko pay attention na ndrona na fix kiara chipara na chichi connect ne binto binde beyonce no kwana igoro ya education no kwana igoro ya magendero ya baremi no kwana igoro ya ba mangane education igo kanyora na chipara na chichire muhimu na chiko connect ya 70 beyonce igo ase manifesto ya ne ndocha na ninche inde suitable nda kolega singia aiga senyari bali chache gokonya abantu banyari bali chache plus empowering young people na baba boda aba bangi bali isko ba college school batabu atigasi wekatorore na kitoko konya abantu abasaba bakabaito wekatorore na kitoko bakonya okorara noyo orororo tabu atimo pango ana plan and tabu at management skills talibuna kukwana ndebo lakini tabu at binte binyandiria bwata na ngantoroche imepango kero kegenderete other than watorentera chingende no machere asante sana jilo chingo nyakolitore lakini ikitali karokio chibesa chia CDF chiruereire chingende chai wachirire ngende chitinda achirire na nditijita nditijita getikiagara kunya ko woni ndabanta abanyari bali chache bali bakonya kuri chingende chingende chire chia relief food chingende chia relief food chibe kire chemicals chiri chikoro ku preservative chemicals iga chiko give live yani chingende chichaba chia stay ngakientambe chitaligo saleka chemical chiko chibekira sendagereye na chibekire chinyinge abantu bali mugonya kuri chingende chinaba chiko cha cause cancer mo be careful lakini jatinda bakani mo chiri kanyago chiri nani ngote nyoma chero itolikoya lakini tikatobolia magenderero naende karako ba chingende mwara matai na njwango tochiye ke ostoye koma chero yo toliamo toragera amanaye nyomo chiomo igarende twararana ngo chiriare akiayora egwegento no monto yoko agente kitanya gokeri kurkaraba gusi karo montaga koire ndagerende yons igo igagocho igakuraje siba gosobumbatera rendo kwararana gente kingerikebe nabora nyaro lire nyari bari tengale you never can tell osetarali gosolira ntwanya kororokoli ntwanya koranto kunya korigere tole mitandao kunya korigere tole TV igago koboero kwa kwagenda na ende bono ntoro ware rende toro chibuna ende bono yabere dangerous bakonyora buna nyore abantu abako line up tabwat mupango byana kyakuru chingende chino machera abantu bachire batachanire ende nyora abantu bago bakolusio bogima talking about that we can't pole sana so mongnorio sertyo bogima bwaya samangananga bnayo lakini nyari bali chacho bona gigieta gete na magendero na empowering abanyari bali tali ebyo na ekora aye guchingenda no mochara kali aye right we speaking about kweyakire kokaibye komonyene we've had leaders abange babo bagocha baru promises gucha sabananchi abananchi baba convinced baba alibaga but in return mbaligo chibairana usembaligo chibaikirani alliance bago chibalicira. Now what makes you so different ngaye nabogo chiwikirani chire chigo so monya libali akwege na kwa libaga natali munabara yaba bandi bayitire ababago chana promises in return kirbanyo libaga mbaligo chibaikirani nkikiragera akwegene umunyabara yakwege na abo bakonyege na kiagara imbwate manifesto yane ko bayiginta itego chikokora ento ya kabere abanyari bari beto n'abantu abangaini na ndi ngunya ko bayaresa ndi botambe mutika mangana ya yichi handouts tro jenda karaba ko ire chibesa chibesa chikonya ko bagwa kwanyora n'abanyasiasa bange bako yanda bachi gutaka kuraira ni chibesa kiri cyabo kiri bare ko abantu basbono nje nkane ti abantu na kiyaya ntobasa guteberera mangana ya yogonya koya guchibesa ni chingende no machere yagera cyababuna ne deni yaba abanyasiasa bali banda bachikoligi kuraira ni kibasa kiri cyabo nje ndahita ko yanda imenta bwa ati deni yonde nje nsoya na magendero matukane 100 ali matangani 100 days right na chakira na magendero enkwaro kyabanyari bali chache amagendero ane ikana kinakolire na egento ya kabere amagendero ana ago chikoba balance dele koro kubuna equal distribution meaning chire chi ward star
ward ye chisanemo enko make sure magendero akunete kire ward timba sa gochaka nango kokorera ward gete ngebe ward gete igatoko bangana abantu ba kire ward ntobwate birongo entobwate keumbu tobwate ibeno bobaracho Kiogoro na Kisii Central igatoko make sure na everything is distributed equally as in terms of amagendero as ward chions. Mheshimiwa, we've had leaders ababo okonyoranga mbali guchiba batura political differences na ababalenze muna area MCS. How do you intend to work na area MCS ilikuwa ne kinga toriko chigotwara uwanchiria sechi ward ye chisano na mwa kwanje wese kwa gulibaga wasirenda bono karore bono no mwanya siasa wiko work na area MCS so that kiaramno totana nyeri chipara chiranda the MCA chipara chiri at the national government. Sure. So we go work in national government, we go work in MCA, we go work in nyore ne governor, so that you have to make good relationship na abantu ababons ni government ichons so that you are able enda kwenda magendero rasole yagara toko ba independent toko ba na yo I am MP of independent, we go work in a governor, we go work in MCA. That's the best way manyete your experience kiana kengeta yo ko renta magendero rase area. Right. Osenda renta sinyari bari church. Yes. But leaders bago tebanga bata itikwira ni the glory ya Nyaribari Church. Yes. And aketimaiti, what does that mean? Nyaribari Church sensa maya magendero nero yagatanganire chipara Nyaribari Church yarenga chiskuru cyarego shine Nyaribari Church oisoko nyore nyonya chinyagitari Nyaribari Church kiregento Nyaribari Church was the leader. Na Nyaribari Church bunere go omorali Nyaribari Church nerenga bune capital ya Kisii County. Right. Kiara administrative officers nyore chi governor na ichire Nyaribari Church as Kisii Central. So looking at that, na Nyaribari Church nero eco-lead everywhere. Mpaka nyore city ye totebe ye governor yonde wensi no era busi Nyaribari Church. So that's what it means ko na Nyaribari Church was the leader of everything. Ichichinde cyare go follow Nyaribari Church. Boni gas we speak umuchando manene Nyaribari Church bwate no road. Wone gana to kwa na Nyaribari Church ndaite ko ligereria samangana ichipara na education na health bitatu na bi ebinene kabisa rondo je obokongo barororo ende na bokora ntanyore amangana agriculture farming. Yes. Na re problem madosora antige kwa non each akaken chakera agriculture. Right. Kiagara bono iga Nyaribari Church ko produce bale bintu buna tea, coffee, bananas, MSC bintu buna bionsi avocado bionsi pia ebine economic activities. Muna Nyaribari Church ba koros chibesa activities chikogara bawo ni bintebi ona bintewe kabe moved koru emegondo biru echiro. Right. So agriculture is very important ya Nyaribari Church na agriculture yetego chikoba important nye paranchiyo bintebi ko move rugochia gochia sichiro nye gose chiko move gochi keumbu koru rural area chirentu keumbu ase chiro igonya parate yo na abokongu na oboko bororo ibintu ya kabere ensema ye chinyagitari abantu baitonkorwara bara maruira naro. Yes. Bono rende weka chipara chitokororo na ekaro montaru walire tali ambulance yokera ikali nyora eno kombo egali ingo ikere mpaka gali so monto uri rwarete echikomurusyo bwange mu myotiko chinyagitari. Right. Igo bono weka torora igo nando weka nyagitari amarioga naro ose abantu bali gose chinas nchirororo chigokonya abanyagitari mbaro one bintu bune bina very important na then nkorora na mbiri ko ba emphasize tubune takeire okogenda chinyagitari chinge kwanyora okoba lucky konyora pain killers yororo. Right. Otherwise tur konyora marioga ororo. Yes. Mheshimiwa ekeroge kiga ogokeria sengintu ya your political ambition gose obwate genuine concerns chabananchi. Ekeroge kengo kerio ko bambwate genuine concerns na Nyaribari Church. Buna na gotebi in the beginning igana abere concerned na Nyaribari Church na kiyatigara magega nkikegenda Nyaribari Church. Right. Incho manyane ento nda gote nkeri go sengo tebi nyo Nyaribari Church nkeri na nche talbe siabonta gete nimbwato bobesa buane gokorere gasiane ono ntagete ngende
iga igesekero gekensororo ogokonya abanyari bari chache Right. na chiba shiri cy'abanyari bari chache ose kigo cha CDF make sure na chiba shiri ngo so akire ashikitakeire kyare yondondo tukaganda tanyari bari chache chiba sora nyore ose chikoruwe wororo ose 726 million ase miake yana ya etire nonyare ko bolyo mo empio yo current system na chiba ese chikigwa koleire what are the projects gwa kolire Right. na kiwa spended chiba ese kire project na ko a breakdown bintu bune bitotali korora so concern sito na chicho na inchengo chiko sororo ko ika make sure ambwate dashboard ase kuoro ki projects chiane expenditure ye program chiane mbwate na kichire how much money was used in this program and then na ki timeline yo ye project ye yagenderete so bintu bune bina bindo chena there is a mistake there. There is poor planning and they might do better. We can't call it a single Jacob Mobungo yororo. Right. Mheshimiwa Muntunara kubuliri swali ngaki Haigetembe asked me how will you improve bursaries, school infrastructure and access to quality education in Nyaribari Church? Okay, so a very good question. Bursaries ye chicha to chandiro ki aro kanyora mne chiko ewa abasani kosa abantu bali bakora CDF offices right nabo bali bakogenda baena na chiji basa chiri bari recommend buna ba basani babo ba abana babo lakini abanyali bali chachi bali abataka bali batakere banyore chibese chimbali konyora right ona kinawo te karongo chikoira yango chiko make sure na rigire system yo access abantu bonse because county chance sita make sure na abantu bali poor of the poorest ngonyora bali chibasage echicha bursaries make sure na bali abana mbaro konyora bali vulnerable abandi bali babwate disabilities abana obonse banyorire help through chibasage na bashinde chigo cha through the government chigo konya abana with the disability so lakini bursaries we can call a good work or and na chibasa abana bakoewa bagosina be university osina ba secondary school chibese chinko ko bachire chisaine kyarandiro kanyara wose abana ba wose 5000 claims nero rolinde na 5000 na ndo monto ngakinera ba arikotana na ndo chikoewe form eri ngakigete mangana na ariko borona na ndo kwa kana wose 1000 ikine claim tindo katana nimbwate evidence ikine ndo kwanu lakini nda eten make aware very fair so that abana bali deserve this money abana bali deserve help banyore ogokonyoko na ende bon speaker chi word chons sita banyore ogokonyo right na ande nari gaiganere okubuli naki oturaira ne ligoro ya infrastructure za skuru before infrastructure so chiskuru nara etere chiskuru na etere amasago na etere nyanguru bobaracho na etere kyonganyo right igo kanyora na chiskuru chinyinge chire chingotu chingoro chire birasime kwanyora na abana bawe karansaga desk ya gasinini abana ba miga ine go sembane kwanyora muna textbook nji saini chi abana baba gutumia se class ono na one of the things ngo chikokana no ko have modern schools at least we can check a modern school kire ward in terms of secondary schools kire ward etwale modern schools each school kiri cheto chire chinkorobo ne china kwana ose na ne chinde chinyinge we ka to make sure na tuaga chire chi school echo kiara chiba sanchiro right bono no ko make sure na chiba se chinko ganda chire to the right place so school cheto nchiri buya they need help na chire chi school chinyinga nyora na chicho chira se school for example chile wose ne school chicho isano ichi abana wose 1000 bagotumia wose abana 800 bagotumia amona abalimu so buno boso ko banne asenga kiye naenda senyali bali chache right so igo we can kwana igora mangana ya infrastructure or pay close attention na kile school ya nyorire gokonya right yes 716111177 nero enamba yetu esimu gochagaiga se studio ayole ne liboli gosayole no commenta nabo igo oganiti gukwana kendi gyonsi gochase omweshimiwa nabo gwaka esimi gose gotuma ujumbe yage nyenge elio tochigwetie tere chonsi eyemo aseyemo mweshimiwa ntobatu pokurumime ya Nyaribari Church
obokurumi mboro right lakini rende bono kero ogoteba buna goikotware evidence rende lakini mboro mboro rende goika akie kimonto korana ribaga rikunya kurwana buna mboro mboyo monto okogenda ime osoe oire kero geke kyanyari bari chacha abanyari bari chache nye bakonye na bange kwerende yenkora no bukurumi obu na burusirio mangana buna yagonisi munaro make sure na bintu buna byagonisi mumbiyo nyari bari chache ntwanya kwego binte ebyo no abantu bande bagotana binte ebyo byachagete kare and so on magendo na gonism nyari bari chache bine bintu tutaite korusio to kore igor to kwana igoro ya magendo na nyana ba bijane bito gose kegolie kegeke gatorre na kitoko bakonya asa mangana empowerment tuchake vocational training institutions asabako acquire skills nyomonto agosoma mnya carpentry inye na electricity inye totebe plumbering bose kende skills chindara nchotek right so onyore muna umwano ogo so umonto maka young person like that is able to do it elinda abe independent self-employed yakara go training hiyo right tigana bwata chisimi bere isato so we continue Getembe TV. Hello Getembe TV. Alright, okoranga oyuesi miya nigo atagatageti gukwana 0716111177 nero inamba yetu yesimi gochagaiga as studio Getembe TV. Hello Getembe. Right, ikiroba kunya kuligiriri igoro ya mali ugeyo. Getembe TV, hello. Hello. Yes, karibu sana. Hello. Karibu sana imi ya Getembe TV, ninko igwete. Narigo tega. Yes. Nyamongo tigakwa ni tera kiaye. Kora tutenge yugwa kesi mikoro na aye ningo. Ntengo ka korubirongo mpor pesi nyango. Right, karibu sana Betty. Ono mwisho yore tigakwa ni tera kiaye atide go kwana go ingoro mwisho asayitana. Okwanire bobole? Okwande ngatara ndira. Right. Kama motel koru kama bulwa gache kerase koroba. Kebe kire tile, kebe kire kiroka. Right. Aya, alafu kama sasa sako na masako ekerasi kiaga kire. Right. Sante. Ndara gache sai tanda gache dom. Abegete bitanda imo akaba na mattress ya using them. Right, asante sana, asante. Right, ankagetenga oyunigo akubwata bube. Ewono. Timbwati boko ngubonde na sairi chanda tinda mukwana bobe na tebire igoro ye bintu ngocha gukora para tali tinje tiga gosekora amagosego chaya umweshimiwa sairi chanda lakini nate abalende oratemire egento ngocha gukora na inche nkubwatera kurwa sa arai aikire mbwatere korugabu ngenderere nde korenta neche isara chiana sinyali bali chache ina mheshimu kama mbunge wetu. Right, Getembe TV. Yes, karibu sana. Urake yeriogiriye radio ose TV na linda koigobia egekogiranga eriogiri ni igorire nyingi muno tindi kunyara gokoigobia mushimiwa ekeronkora atigira chisimigabo ingira nasore. Speaking of gunism gukwanira igoro yabo asa imbarenga kwa bekire nsema ibarachiko gokonya igakwene kinga naye nuri protected. Ya njatinde gotumia gunism na ende nkobolia abarai bali bagotumia guns right batige gukora igo bali genjira yo gokonya evichana bito gose abasaye baito na abasaye baito na nunko baboli tigagotumeka bobe buna guns gose kwa gose 1000 gose 2000 kwa makanyara obogima bwa obwa salikire gose gwachire wetera manyinga ya yo mino eye talibuya right so njama against gunism na ndetindi gotumia that I don't encourage them
I condemn them. So tigango to nabagambi tiganto gotumia abana baito bobe na inu abana baito mubasa gutumeka bobe. Right. Yeah. Getembe TV sana. Yes, karibu. Getembe TV? Hello. Karibu sana. Asante sana. Ino mwana nkaiga? Yes. Na amara na okire sana. Ino mwana wa magendero? Right. Ande bagakore ubyagaiga se nyari baitatu. Nikiango koigono uboge. Right, asante sana uboge. Ndiya mono. Right, asante. Lo Getembe? Getembe TV? Right, okoranga uyuni gatagite kuraetegererake elio anyariko bagakuigwa. Mheshimiwa, ikirongurigeria gari ya mitandao umuntu nara obwatari boli okuboli naki boli mheshimiwa iga. Right. Akuboli nga eresa kutoka turanyora libaga koba umujumbe bwebunge ya Nyaribali chache. Nogendere ko bwatesi usinogendere ko support abanyaribali in any way. Nje no munyaribali nabo ngendere ko support abanyaribali nyo tindi ororo. Na ende ngendere ko ba support ni tabase bunge abanyaribali nabo ngendere. Nje no munyaribali kabisa na shughulika na mangana abanyaribali. Abanyaribali is my business. Yeah. Right. What specific economic opportunities can Nyaribali Church realistically create for its youth? Baisego kwa libaga na koba umujumbe aye economic activity ki ura create ya Nyaribali Church. Mnenchire ya moyoko endera kwenyorera engeri yabo. Ni nabongo tema mbange go senda bange ababa na borders babeke come up with circles ichiba baranyare bawe konyara kurugabu na abange maro bako rich school. Yes. Na bonkororana na encourage the technical schools. Chichake kira ichine njiro ni maite na bongo masongo ni maite yendenere iga keumba masago and so on. Yes. Ngo improve chi technical schools icho na ende make sure mna technical schools kire ward. Chiba improved so that abasaba baito ba train ororo karo ba trained go someone to go train na mechanics was a train na electrician was a plumber was a salonist aba bons ba train ko bone ndo to paranto no ko bagorera tools ba self employed bagenda uchiabu be ko anyabo kabanyane so ebintu bune those are the kind of activities nyano umuntu daito mangana yobole mina batoko mu encourage to mo support anyore chibesa cho konyo acquire skills cho gokora farming yeyo. Right. Bas elinda agendere tomo konya kurugabo. So nabura nyono nata tukutuka ngoko ndenata tukutuka ose chinswe. All those are economic activities the person is referring to. Sure. Umuntu kara organized kubali a group of people na butoko konya and karonda se government rende was karonda se MP ya Nyaribali Church ebina bintagete na bingo support young people nginchi. Right. Mheshimiwa toko kwa regoro ya accountability osobwasyoku. Yes. Inchiraki urachikwane kinga ngotwaro robwasyoku asechibese chiriyo konyora chi bunge ya Nyaribali Church ilikwane kinga no nyina bana inchi ne isa kutoka ngo mwana inchi ngo kuboria riboli no rata position yo kwera ne rigoro yechibese gete na kichatume. Bas chibese chine na kinago tebi ase manifesto ya nege ndokera wekanene is transparency and accountability. Accountability ibuna kwanye describe rigonke limuna asenyore projects chinde chonse ngoba nkoran ichinda akora n'ikibasi cya CDF we can mtu are report and ritanga no kebinde bibe digitalized nyoye computer kiro monta karona chiba satwanyore to mwako yo chingana chi project twabwate project gete na andase word gete project njarengo chiba sirenge project yali yabwate expenditure nirenga a timeline a project yeko iremanya koera ebintu byonse no biko so that onde bwensi Nyaribali Church go so ku reward and yonse nabo ko genda gabu ase report yere kwarigerelia se kanyero ke dashboard aso kanda wache kikiregento kina kinta ita current kind of transparency so that kilo montorora ikikegenda reta nyako bwata liswali gabu no okupoli na kuma chiba sarenga cheche the project ye njara on time and kwarigerelia na project ye supervision njaro
egasi akorire onere quality kiare gento narore na nyo gento narore ga Nyaribari Church karo epare ekoroswo akire pare after ya matuko makeigo 3-4 months kwanyora yachakire gutwara chingoro igomone iye kongoro kibuna pare bare ko supervise egasi eye gose bakaire gento bakarimba chikorigeri gasi eria korubuya gose materials chirichi atakere ko bekwa se pare iyo gose magena arenge magena itabekiri gosa akaoniri goikandore mna nje bweko manyana na atari korora mna supervision kore supervision nje bweka na abantu bane ndorane sorry mune pare ine akorire boronge so ebintu bune bine na biko include transparency and accountability right tumuresa kwa guliba go mujumbe bwe bunge ya Nyaribari Church kwa rule chira kwa tebire chipara education health and so many things iratoka nga there are things you tara deliver among the promises kwa rule ya savananchi not in publicly or explain why which is someone in chotara ikirani bikwa bere go we kangeresa kuna bongo tena na publicly ngeresa mna ana bakore bitwara akorire aboko bayaresa na asichi ward chance isano nemo ebina bitwa akorire kire ward ndo igetia stu atakere lakini rore gitu akorire right ono umwako gocha gose wose tamwe gocha this will continue with this nyano umwako renge tata no umwako gocha rende tokogendera na biri bitakorire right ayikruwa so isaranste what position igoro yabara yabange kwena na chibesa chi handout egere ko influence voters kara abara inyo na aratarire chinse chinyinge kara abantu ni mato botakanto bwato botaka tikerigendo kiyako guchibesa kyana yakoba ekororoka namna okogorwa lakini yebese ko yachire no yange toko nyanga lakini rende kara arigere ritanga nikyo jabanto rende naende gaiga nyotora Abanyaribari Church tore nyora abakenya oikatorigere linaki abantu abange n'abakristo bale right nkyo umuntu agocha kokoera lieta bribery na kinda alikuwa naseka usi bribery no tali obukurume wasrede ogo bribe ago kogori chikure echo ono kwamanya konyora na ikitikali gento ikitikali boronge ya nyomonto otagete kwako otagete umuntu arenta magendero tiga kumugori chikura kyara abantu bari bwati chibesa iminute nabone bago chikoira baba bagambi lakini baba bagambi ababe right oiso koligere no tali bunango ngo itando mugambi yororo igento ngera kwanete limo na bono iga umuntu otageto bo MP bwa Nyaribari Church goikae kiro umuntu siringi 5,000 na ego chigoro iye kangoro kinabona era okobabwati chibasa chirichito cha Nyaribari Church naende koro kibuna nabwata matarawa asaba bande tutaranyora kerogeke ositikange tebegana nabwata matarawa asaba antabataka bali batabwati besa ero ko babwati chibesa ichi cy'Abanyaribari Church cy'ipara and so on akobagera abantu ba chibesa cyabo cy'ipara babe ko mufuko umanya gote aba bande kama wao ni wanaume tigango baru na barabu 5,000 buna yarakoru torojera wana na bwate chibasa chia siri afana sofoti yakoru uranyira rende ni chae na chae rende tasit mean endo gutwara chibasa chinyinge tasit mean na ayene leading yole yara na bora abeto bwati besa akini oro murayo muya umuntu rakora magendero Nyaribari tagete igotiga totiga Abanyaribari ba decide tigago chaya abantu aba bonse bakoboli chikura cha Nyaribari Church nje nimba sigeta bonse ende bonse ping right yabo ko boli chikura tigaba boli bonse Abanyaribari Church bateme osba chore oyo batagete akini tindi chiko chayo nde mataina anya tubwate basagete tiga kose baje tubwate basagete gotoko ba MP ya Nyaribari Church yewa it's 0716111177 na bwegase mitandao yetu ya Facebook no tore live una Getembe TV na bokwenda gusanga na into ebirengereri byago gose liboli lyago kwenekia ekero togendete gusanga no mweshimiwe yemo aseyemo kuruga igase studio ekero togendete kurigereria mange ayo agendete kwenekiwa kurugalia ase biti bya siasa anene kurwa se bungeria ya Nyaribari Church. Getembe TV. Yes, karibu sana. No sukali kurwa se redia go se TV yago na litora ko igubija.
James Oyaro. Ndoko igweti bya obegeterio gya seredia Gogose TV, Getembe TV. Hello Getembe. Getembe TV. Hello Getembe. Yes, karibu sana. Naro mwako inabwate vision. Naro nga nabwate vision yara tokonya. Oyo ningo ukwana na ninga yukwana kuru. Naro nga nakonya muno nyali bali cyate to naro mochere. Muno namuligere gana baisa ina atambuke kikwende cyose iki. Aso amaoni aya. Ndoje nga naisa ine. Right. Naro nga naisa ine na tokonya muno nyali bali cyate ntorio mochere muno. Asante sana. Getembe TV. Yes, karibu sana. Hello. Yes, karibu. Wairebia. Maria kumomo. Nosotros cambiaríamos el pili de moco. Yes. No me hable. Ya me vuelvo a mirar. Porque día esto pasar. Right. Toda. So mañana ya está aquí. Right. Imagine you cannot sit all the time at the house. O kuona kila kitu kwa kuwe kitoko. Right. Yani baada tena nene. So kesho kitu tarasa. Right. Aje tarasa, nimechukua tu tumweleze. Right. Yasa kivinga tunalonga. Right. Oko igule Getembe TV andake simio mwalio Getembe TV. Leo Getembe. Hello. Right. Ekeunga. Hello. Yes, karibu sana. Niwete kwa hapa. Ngayo gwake simikuru karibu. Ndio mumachoge. Right. Kurukiango. Munyali bagi ne kure nga maona nabwate. Orende egente kya kumbira manta bange. Ya mangana ya mahaki. Okay. Na kya kwa abala ya bage. Igota basa ko sera bantu. Anche da che monta de Roma ni de che chiaro. Era bantu ya. All right. Yeah. Asante sana Getembe TV. Hello Getembe. Right, akoranga eyo ya charokire. Getembe TV simio mwele kigima. Hello. Yes, karibu sana. Daktari Uremo. Kurinya paterere. Yes, karibu. Ono de vino politika siasa tikato kote. Ndoko igweti buya? Ona kwa ki. Yes. Tikato kote. Right. Asante sana. Right, ebyo nebirengera livyaye kolende yote 9:10 etogotebanga bonsi abuna baitu mwishimiwa. Eri bari chache ningale. Bantu bataracha. I think I'm pronouncing it well. Bantu bataracha ngo kuligibale. Taracha na lengo na lengo taracha about 2 weeks ago. Right. Ande mpaka ngatendia kambi ya reko eroro. Na lenge taracha 2. Yes. Lakini ndoroje tali bantu bonse romerana na barabu lakini taracha nakiro konya gukunande ro nyari bari chache nene lakini konya gukunande class igorona engeive no abantu baibe no na chete nyo chikampu iberega. Right. Igokonya kogenda ndi konya gwetande class tali na kisi central kandi bubaracho achire Kiogoro ngonya ko move ndere lakini na wate abanene na
na rende goikanye tons lakini naende goika bantu baito banyari bari chache bamanya lakini no ngoeta tari bantu bonsinda bomereri tukerio yes lakini nimbwa ninkorete effort yo goika kirase asenyari bari chache igo gwatemire ku engage some residents banyari bari chache banyari bari chache nimbwate team koru Gaptaracha koru Birongo nimbwate team koru Ibeno nimbwate team koru Kiogoro abo baracho and so on right. Na bonse rende kunya gwetande ko bakwani na kwani abantu be area irende ko bategerera mono ngotaka nategerera na igubunanki ngendo kikelike bachande tekenene onsion singwetande mpaka gaiga Kisi Central abantu barandorire nyo gotarera Kisi business communities singwetande right andake ase jinseme chiga waite cyanyari bari chachi ikero wasangire n'abananchi muchando kibuya bya bako gotaiba bwate bunanyari bari nyari bari cyari cyacirende buna na asite yayi buno korora ikero wasana abananchi bagukwanire bagotabiri muchando kibabwate amagendero nyakere nsemo yabantu abange korongo tara iskali amagendero na robatagete chipara chiskuru na chinyagitari ebine bintu na asibali bakora farming yokora na bako emphasize amangana amangana ya ebintu bikoro mugondo ande na kibako birusi umuntu no bwatali toka liaye na kiako litulenda alire mpaka nyogo senyanke umbuko lionia nye para kerembe osinya na bana bago chiskuru para telingia bako nyoru skuru okaba bago eta matobe imamara baime amali baime and so on igo chipara chinyagitari na chichande tabantu na bali baba korobolemi of course rendo bolemi obobwabo wekabaire nyene chae wekachikali egali lie chae wacha kuoye wekanyora sego wetere paringi ya so that chae liike etundu bari tarasaleka nyene litoke goseme sio monginare koni na reke chiro igo kira sabu ate ebwaterende bintawa na priority abanereri eyabona right. Mheshimiwa ndochi na buli swali if elected will you employ people based on merit or political loyalty onore nchike muntu ngo supportinde basengo gwakirande koko ncheno mo supporter ya genko kwanyoranga will you consider me first or say umuntu oli obwate qualifications tiri esegasire kogenda for merit umuntu oli obwate qualifications kiagara bono ochake igorende okonyara gwasaliti n'abantu abangerenda baraya banga buno bagosali ako bakorenta abasani barenta abantu bamwabo osibarenta bari chikura na barabu nabo bakobekaga abukirege ntonyora na bantu bande bonse banyari bari chache mbari konyora gokonya buna itakeire igombi yatobeke gento buna merit would be better kobwa ikiwa yabona kobwa obosani gosomontoli onkorera tegasi ya iteli koba igo bintu mbiri gokorugo ebina bibi atuchandire na endo korora na ebio asensamo ya usina ya Kenya ngima amangana bana ina arago chalenda sali gas kwanyora na magendero tali koba bana takeire right mheshimiwa ndochinga nigo ibiro bigendrete gutumnyoke kigima kolende on a positive note ngendo kekeli umheshimiwa Zairi Jandabiri ka gukora sebunge ya Nyaribari chache ukumwakire salute I think ngendo umheshimiwa Zairi Chanda akolire no kwa abantu machara ngende yonko mo 2% magendro tayo empowering young people binte bimbiyo ndamo 2% lakini nende na mheshimu kama mheshimiwa wa mbunge wa Nyaribari chache lakini utakira akonywe gasikia gara alageti planning na management kumanage ya kwere Nyaribari chache na planning Nyaribari chache na bakongumbaro na babwene ta konyu right na gokonyu gotaribune na murama gotene monto ga gasiko ya muritoira ire gotenabo aba umonta akurigi umonta umanyite gende kya mukonye right igondo jana I'll do a better job okora the planning ya Nyaribari chache na kumanage Nyaribari chache right anda motorisa gukorangeri ni 6 years kurbona yes no chene evidence ngana ande Nyaribari chache nabo bagukwirania sentunde ya kabiri
usene evidence ki uratoretero totebinga kakiwikiraga iga nyari bari chache nabo bakonye ntunde ya kabiri wikanje na evidence mbarokie ga ntona korkira na batena karanga nyoma tuko 100 alia matangani turatigana na 6 years turatiga 6 years karanga matuko 100 nyore chibesa chia CDF nchira sichitakere koba na ende follow up transparency and accountability abo aso mwaka yo mona bomo kororo ije era 100 days na bo korora a change kere nyali bari chache right konyara nyali bari chache ya chakire go change right nga yoro bari chache in 5 years maybe 5 years nyali bari chache will be leading karona irere kerogeke akoboli abanyali bari chache yani namaskani banganchere bange kerogeke bange chikura chiabo right elinde change nyali bari chache ntagete kolenta nyali bari chache nya nyali bari chache re transformed asa magenderale ase bichane bito bibwate chigasi ase chipara chiroro chirami tali bino monta abe ke moram amaye ko baram na 67 kilometers chipara ni nyali bari chache aya oikebe erami nyali bari chache bona itole town ime oika tukwa na mangane chirami ni kina kito taita kora nyali bari chache to basoko genda asimuna na atara go chiali akoro na kabosi nkanyora buna stimateyo wongo etabo tukense erege sunte ono ngateba mangana kia yarende iga nyali bari chache boli right basi go bintu bune ndaita kora ntao estima ndeta machi karona aligeria macha anyali bari chache akoro kwegati eta chi constituency chons wano kwa makanyora na nyali bari chache elia samacha yakoro kwegati bantu bake gatimba bwati machayo abantu banyali bali chache mbabwati machaya bonse akini achiete uchibonchali nechi constituency chinde so ebintu bune binda tukana abanyali bali chache oikabara babatanga nikanyora machaya akurukuru alike gati right andake mushimekera togochugo kole chirakia yora chikoene kinga ngokororo bokurumi nabayiko botumiki bobebwe chibesa ase bunge sina kingo koro bokurumi obalende mbrano go ikokolege ndike twarokana transparency na accountability oiko ebina bibira se manifesto yane right oikandora naki emepango nero na kichibasa chikotumeka oika ngoroki clearly abantu bago chabali na project ye ni chibasa ichi right expenditure se project ye ni iga na timeline neye na quality work ne kodiro ebina byo koligereri so that ebintu ko bikorire igo right abakonyore biko bya kyaro iso gotigabuna ogotuma abantu chase company eri kwagacha litana ni ntonkorokere nyali bali chache ga ekebe nkelina abantu bakoyana na chigasi nyo nokorosi chipara omuntu ayo project gose oyewe kwerende ya tenda yo kuchkwagache para na muntu itabwati knowledge tabwati kento kende yonsigoro yo kwabwagachi wechipara so kwa makanyore gasya uchikokarali nembe okoba agwakana olio moe contract yo korosi pareli omwana eragento olio moe te contract yo moabesanke right na agakogendera ogotiringera aenderende okoba kurubesanke rende otiguga abotiringera kera nyendirie gasya gokorubolo ngo muntu otiringere gasya tokoenda omoboli nankie kokorete gaiga basi go kwa makanyora na tokumwakana nyagasya takoriri buya right bono rende uikatokore torenta mangana ya transparency and accountability torore naki tige bintu bikoruboronge buna bire tutiga mangana ya rende yogo akachibesa osamangana ya rende yoko iba chibesa elindo umuntu oligereria ensemo right ibino ibichandete nyali bali chache ento gyakabere gichandete nyali bali chache no kubwatwenda aitali magenderero ukubwatwenda rero mambi okogenda isiko mangana yerere korwende yawe ime ono igo turakonya nyali bali chache tiga to digiobo amagenderero ali nyali bali chache na magenderero aya igakobo emyaka emenge gocha uiso kuwari goro yenda yayo bweka okweba kwa makanyorana wa sale iryo bogimanyo obwa abana bao chipara chayo chikokonya abana bao bali bagokina bono chinyagitali asabana bao bali korwaligwa okoba igwa cheto kaligo se no machero oli okosichiba chiago kabeko mufuko
kwanyora bana bari kanyora malioga asenya gitari eskuru asabana abagochia okoba gwacheto kaira chibesa chiri okalia skuru yete bwati bitabu te bwati bari mu birasi mbiyo desk nchiyo bano kwanyora na bana bachande gitabu ese skuru igo bintu nebyo abibigo nabye bibichandita nyari bari chache na nabye bintaite korwani ndore bana nabirusiri ororo. Right, asante sana mheshimiwa. Getembe TV Joshua Masaka korwa chinsemo chabo baracho nyari bari cha agotebanga oyubili nerelyo goria nyari bari umaya gotebanga agenda mutu Pamela Kimuntu mboli mheshimiwa iga ere 2 term go si 1 term. Tuganda batebiri tanga ni nchende 1 term engo support mheshimiwa Fred Okengo Matiang. Right. Na ende igande patiane ere Jubilee. Right. Yes. Asante sana mheshimiwa mbia mono sana ekero to gochi gokorera anda kenta itokwanira umunya bachorisiko gali ukurigerete gosoto tegerete umusabe kura yago ekero to gukora. Basabanya bari chache bona njitiga nkwana na inulende. Yes. Asante sana se aiga sanara etire muampokeire buya sana. Sanara etire chi ward chonsi sana na machanya bari chache. Nyore tinda akanyora abantu bonse lakini asana etire mumenipokea vizuri na washukuru sana. Igobono igangu address abanyari bari chache mwensi asemwabeta kamuranche ngi kura yeino elinde torore mnantu chinchi nyari bari chache talinje bwekanda chinchi nyari bari chache wikatubwaterane na inu to chinchi nyari bari yeito kyatu isoko kira igabuna no mheshimiwa oyo amatogotigara agabo agosalie gasti atubwaterane twensiamo chi ward chance to chinchi nyari bari chache gobono nko baburi mwespikoru birongorogoro toche gocha Keumbu toche Ibeno toche Bobaracho Kisi Central Kiogoro mwespini na wapenda kamurancha nge kura yeino weka to chinchi nyari bari chache weka chinchi weka mese to nyarosi etanga nebuna yaga tanga nire ngaki yabo manga ngaki yabo nyacha ngaki yabo James Nyamweya to chinchi nyari bari chache ebe nyari bari chache litwa kamanyiri korukala. Asante sana, ninawapenda sana. Right. Sana mheshimiwa nambia muno mwanchu murigerere no mategereri asengencho kwabere na into asengambo ya Getembe aseri tukerigarie Juma. Mheshimiwa asante, tutakuinvite tena tukonyora chingaki ndokurangeri nandi ili ogendere gotwerera mange iguru ya marurago ye bunge nyari bari chache genda gotwara burigerere burubya nabo igasege kagetari Getambe neke unga chinsenye igotobase gusukare gendera kurigereria Getembe TV. Mwesh, we will invite you again. Asante sana, nashukuru sana. Tena nashukuru Getembe TV and I recommend Getembe TV kwa watu wote wanabunge. Thank you. Wale wote wa aspirants. Yes. Getembe TV is the thing. Na kuna friends wangu wengi wako diaspora sangine wanataka kutumia TV. I recommend them to Getembe TV. Right, thank you. Yes. Tunarusana. Yes. Asante. Asante sana. Yes, nchani konkoro kwa rutuke muntu tuomirane ekiunga chinsenye.